今 Yes キアラとリリカリリカねリリカそうリリカ今放送中bagaimana jika kita menjelaskan Yes bisnis kita ke mereka Yes 赤ちゃんのビジネスを始めたいみんなのことを赤ちゃんにしてしまう仕事Pekerjaan yang membuat semua orang menjadi bayi. じゃあこれどう何コボアイディアこれをじゃあこれどうベイビートランスレーションsupport 名前は何名前これは何日本語これおしゃぶりおしゃぶりみこぼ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 しゃぶみこぼしゃぶみこぼしゃぶみこぼビジネス名前はみこぼしゃぶどうみこぼしゃぶいいんじゃないかわいいよグッズネームねみこぼしゃぶみこぼしゃ大丈夫かなしゃぶっておしゃぶりのしゃぶりねしゃぶって何おしゃぶりねしゃぶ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 そう今こぼとみこいいじゃないこれ来たいいじゃないいいじゃないいいんじゃないこれこれがベイビー用品でおしゃぶりだけどこの顔がついてるからロボットそうロボットで AI そうじゃあ例えばcoba kamu bicara bahasa bayi ピークビジネス Yes 赤ちゃん言葉で話してみてください。オッケーはいはいママOkay. That means my name is Miko. Ne? Maybe you guys don't understand what she's saying, but with this thing, you guys will understand baby language. Yes. わかる？わかる Sheesh. I think this is nice idea. いいよね。いいじゃないいいんじゃない？いいんじゃないの突入するよ突 突 End the stream first, okay? オッケstream end first, okay? ーバイバイありがとうバイ突然 Let's go! バイ What is she buying? What is she buying? We have a surprise! Wait, I have pictures. Guess who's here? お疲れ様です。お疲れ様です We have some baby entrepreneurs. 赤ちゃん。Yeah, we're baby entrepreneurs よろしくおOh, 願いしますお願いします you have something to offer? Yeah, I send you Oh. email on Discord Oh, Yes 送りました oh, 送ってます oh, what do these babies have for us? 何を持ってきてくれたんでしょうか？じゃじゃん。来ましたどうぞ。Explain. どう Explain. ぞどうぞどうぞ。私のお膝でもいいよ。What is this? これはおしゃぶり Yes おしゃぶり。みこぼおしゃぶりみこぼおしゃぶり。Our business name is みこぼしゃぶみこぼしゃぶ。みこぼしゃぶ大丈夫そうですかすでにおしゃぶりは存在しているのではないか。Don't Don't we already have? No,
これ AI よな。 AI そうそうそう。 AI これはペシファイア。これはロボット。AI。AI。So it's a baby translation support. So you guys want. You translate with the baby ones. そう。例えば。意味わかんない。 That means nice to meet you. Wow. As a baby, I understand each other baby language. Oh. But for otona like you, you cannot understand baby language, right? Oh. Yeah. It's a big problem right there. So Yes. we make this specifier. So when you're a baby, GUGU GAGA. GUGU GAGA. Yes. Babu babu. Yeah. For example, GUGU GAGA. Hi, how are you? Oh. Yeah. It's artificial intelligence right there. We're also thinking about fashion too. Yes. ジーニアスプログラマー。そう。Oh. Yeah. 猫ぼしゃぶ。じゃあ、this is what we offer. How is the how are you sharing the company? 二人のそのこの会社のパーセンテージどうやって分けてますか？パーセンテージ。50-50. 50-50. Okay. 50? Okay. And have you already produced any, or is it not created yet at all? まだ作ってないアイデアだけ。アイディアだけ。Okay. Because we don't have money to make Of course. it. That's We fine. need money. お金。 No problem. How much do you want? How much? いくら欲しいですか？いっぱい。いっぱい。いっぱい。じゃあいっぱい。How much is いっぱい？私もわかオんないリオンよ上って。まだでもこれ高い高いですよね。うん。 AI だから。作るのね。そう。大変だからね。 Well, how many do you want to create in the first production round? まずはこの商品をいくつ作る予定ですか？うちらのお金でいくつ作りますか？わかんない。わかんない。お How い。 many? How many? Don't worry, we need to discuss. いっぱいもらえればいいよね。いっぱい。いっぱい赤ちゃんがつけるんですか？それともうん。私たちがつけるんですか？ Oh, it's laggy. 赤ちゃんがつける。ベイビー。ベイビーがつける。で、その両親が意味がわかるように。They will understand. Well, I will invest. Invest. 100 90,000 US dollars. So many. うん。いっぱいってことは？いっぱい。今まで一番多い。いっぱいだよ。いっぱい？いっぱい。いっぱい。Do you have an offer? How about リリカ社長。Oh, リカ社長。 actually, in my team, Ligros, there is also one baby, horror baby, はじめちゃん。Don't understand what she's saying. Yeah. So can adult babies, can they also use it or just real babies? What about adult baby like はじめちゃん？はじめちはじめもゃん。何言ってるかわかんないから、サブリつけたらいける。いける？大いける人の赤ちゃんでもいける。いける。あテクノロジーだよ。大丈夫だよ。あ、すごい。モデル。そう。Very super ultra technology. Then I wanna pay 200. No! 220,000. どうする？まあ。 I can't pay Ah! more. No. よし I'm top offer. あ、トップオファー。じゃあ200 220,000. Can you convert it to yen? I don't understand. リリカ社長お願いします。 220. Oh, wait. I think it's around 3000万ぐらい? I think so. I don't know. Maybe. 3000万。十分。マニ。Many. So many. おー、オッケー。
す。やったはい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。 Handshake. Oh, あったかい。 Thank you. あったかい。 I want a handshake. We can shake hands! Wow! Real business! Nice business! Nice business! Thank you. ありがとうございます。グッジョブグッジョブ。 Okay! バイ。バイバイ！お疲れ！お疲れ！バイバいやビジネスが本当にうまくいって嬉しい。ー、あ頑張っていきましょうね。これから頑張りましょう。みこみこぼしゃぶ。みこみこぼしゃぶ。みこぼシャンプーとそれともこぼはベイビー社長。いや、おげみこはベイビベイビー部ー部長。長。はい、よろしくお願いします。お願いします。